Dia kan Muslim. Iya, Muslim. Iya, ngana Katolik. Iya. Toh, untuk ngoni dua ni menghargai satu sama lain, ini soal keyakinan tuh di dalam ngoni dua pe ini hubungan tuh kayak bagaimana? What's up? Mama, what's up, my man? Ngana dapa lia gaul skali, serius. Kita suka lia ngana pe style hari ini, mama. Iyo, eh? Iya. Kacamata pas ko? Kacamata pas skali. Ini ngana, ini apa? Usaha. Usaha, kacamata ini. Kacamata. Usaha kecil-kecilan. Kecil-kecilan lah. Iya. Biar ada pemasukan, income, income. Kalau bule bilang income. Bule bilang income. Gokil. Income, income, income. Income. Pemasukan tuh, masukan. Iya, pemasukan. Ya, kecil-kecil. Kecil-kecil. Yang penting ada usahanya tuh, Kakak. Sehat, Chris? Sehat, puji Tuhan. Alhamdulillah. Iyalah. Astungkara. Iya, apa lagi? Kalau Buddha punya apa? Kita tar tahu, kita tar tahu. Aduh. Apa ini? Tuh mau bercerita apa nih? Sehat toh? Sehat, sehat, sehat walafiat. Iya, sehat walafiat. Sehat, sehat. Sehat walafiat. Aduh. Chris. Iya. Ini merantau berapa tahun? Merantau dari 2012. 2012. Bulan Mei. Iya, bulan Mei tanggal 12. Wih, ngana hafal, eh? Iya, hafal sih. Hafal, hafal pertama kali ngana merantau, depe tanggal jelas deng semua, eh. Jelas, jelas. Ini pertama kali ngana merantau di mana? Langsung Bali. Oh, langsung Bali. Langsung Bali. Langsung Bali. Langsung. Terus ini merantau pertama kali itu minta izin di orang tua tidak? Minta, eh, pasti. Oh, iya, iya, iya. Waktu itu saya kan di kampung dengan nenek. Jadi orang tua sudah di sini. Oh. Ya. Orang tua sudah di sini, makanya saya ke sini. Oh, berarti orang tua stay di sini? Ya, dulu. Oh, dulu. Ya, terus dulu. Sekarang? Sekarang sudah pulang ke Flores. Oh, jadi ngana ini asli Flores? Flores. Weh, Flores, weh, anak-anak Flores. Mama, ngoni pe ini salah satu pemuda perantauan yang ada di Bali sini yang struggle. Struggle, struggle. Struggle sampai saat ini. Iya. Berarti ngana kenal Randi? Randi, ya. Weh, Randi teman. Oh, teman saja. Teman. Randi brother, brother. Oh, brother. Sudah bangga, teman. Brother, brother. Brother Randi. Brother, eh? Iyo. Ini, kita suka sekali lihat ngana pe style. Nah, kayaknya ngana pe cerita hidup banyak sekali dilihat dari ngana pe gambar-gambar yang ada di badan. Wih, iyo, sadis. Serius. Savage, eh? Savage, iya. Savage. Savage. Savage itu depe arti apa, kah? Brutal. Brutal, eh? Kasar ya kalau Indonesia, eh. Anak istri sehat? Anak istri sehat di rumah. Oh, ngana pertama kali ini menikah tuh umur berapa? Wih, menikah, menikah belum. Oh, kong? Jadi kalau kebetulan punya anak. Oh, punya anak. Dengan satu perempuan. Tapi saya tanggung jawab tuh intinya. Gokil. Dari tadi kitong baku tunggu kopi ni, mangga ni. Kong roko mana? Roko mana? Hah? Ah, roko lagi, kasi kamari sini. Tunggu. Tipis-tipis ya. Mari sini. Capat, roko, capat. Aduh, lama, eh. Ini waktu sana, ngana minum dulu. Woi, kopi dulu, eh. Iyo, minum dulu, minum. ABC ko? Woi, nggak disponsor ini. Jangan sebut nama. Nggak disponsor. Tarada, berarti tong ganti ulang. Ganti ulang, kopi hitam sa. Bukan, bukan. Tadi bilang ABC, ABC. Berarti CBA. CBA. Balik, ya? Balik ulang. Dia balik seperti semula ulang. Oh, jadi, wih, menarik. Berarti ngana ini. Wih, pahit le. Ngana pe wih pahit le. Macam kehidupan. Eh, iyo, eh, kehidupan memang pahit. Jadi torang harus struggle, eh. Harus struggle. Kata Randi struggle. Eh, kata Randi struggle. Randi Bampukpak. Kali ini tong acak ya, kali ini. Acak. Podcast kali ini acak. Pokoknya abis, sikat rata. Rata. Tapi kita ini penasaran dengan apa cerita hidup ini nih. Iya. Oh, berarti ngana tidak menikah tapi punya anak. Punya anak, bertanggung jawab lah istilahnya. Oh, tapi ngana bertanggung jawab. Tanggung jawab, iya. Gokil itu, laki-laki, laki-laki begitu. Ingat itu, jangan tau hamil sa. Tapi tidak bertanggung jawab, pulang kampung. Bukan, depe carita bagaimana? Kenapa sampe ngoni dua tidak menikah? Dari tadi ini belum, tong belum tau ni nama sapa ni? Chris, tadi kan kita su bilang Chris. Oh. Ah, ngana saja yang tara ini. Ada nanti di bawah Instagramnya. Iya, Instagram, Chris. Chris, oke, iya, Chris. Chris, Chris. Oh, ini bikin apa sampe ngana tara menikah? Maksudnya, kenapa sampe Alasannya begitu? Iya. Alasannya ini satu, ini mungkin belum siap juga ya untuk menikah. Kedua, mungkin beda agama juga. Oh. Iya. Maitua Muslim. Oh. Iya. Lampung toh, Lampung, iya. Jakarta, oh, Muslim. Ah, ngana? Nah, saya Katolik. Oh. Kebetulan saya Katolik, iya. Jadi kita ketemu macam di lagu tuh. Iya. Oh, lagu juga bukan ini, sponsor, ya. Tara apa-apa. Cinta beda agama, cinta beda agama. Iya. Tapi menurut kita di dalam yang namanya cinta dan kasih itu sebenarnya tidak ada konsep cinta beda agama. Tidak ada, ya, sebenarnya. Ini yang terjadi nyata di ngana nih. Iya. Toh, ngoni dua tara memandang itu. Iya. Yang penting kita look after the kids. Wih, itu arti apa? Tahu bahasa Inggris. Yang penting jaga anak toh, jaga sampe dia bertumbuh besar, tanggung jawab untuk dia. Itu aja. Sedap, ya? Ngana kase hamil. Iya. Tapi ngana tanggung jawab. Tanggung jawab. Itu, iya, iya. Gokil. Harus itu. Harus, ya. Sebagai seorang laki-laki. Iya. Gentleman kalau Inggris. Anak laki-laki ke perempuan? Perempuan. Perempuan. Iya. Berarti sekarang ngana pe aktivitas sehari-hari untuk membiayai ini anak dan ngana punya pasangan hidup ini? Untuk sekarang ya? Wih, sekarang apa saja kayaknya. Yang penting? Yang penting menghasilkan. Menghasilkan dan halal. Halal, itu yang paling penting, Mama. Kita penasaran ngoni dua ini baku dapa pertama kali di mana? Dengan pasangan ini. Pertama kali nih? Iya. Pertama kali dulu di Canggu. Ada di studionya kawan di Canggu. Nah, studio tatonya teman. Iya. Nongkrong biasa dengan teman-teman, seperti begini. Tapi mereka ada teman perempuan begitu loh, datang ke studio, datang minum, nongkrong sama, akhirnya baku dekat, baku dekat, ya terjadilah. Terjadilah sebuah, nah, menurut perkataanmu. Sadis, sadis. Oh, jadi akhirnya ngoni dua menjalin cinta dan kasih dan dapat satu buah cinta, yaitu anak, anak, ya, iya. Anugerah. Anugerah yang dikasih dari Tuhan, Tuhan, iya. Berarti ini dia laki-laki perempuan sekarang umur berapa tahun? Sekarang tanggal 25 ini pas Natal dia 6 bulan. Wih, 6 bulan. Iya. Laki-laki kah perempuan? Perempuan. Perempuan, mama dan ini ngana, ih. Harus jaga bae-bae. Ngana jaga dia bae-bae sekali nih. Pertama kali ngana merantau tuh, ini hal apa? Dari sana tuh ngana bawa doi berapa? Dari Flores tuh? Bawa uang? Iya, bawa uang, uang di tangan. Uang kayaknya ndak. Tidak bawa. Kong ngana bayar? Itu waktu itu datang dengan ini mama pu tanta. Oh, oh. Mama pung tanta datang ke sini sama-sama. Oh, datang di sini. Pake bis kalau nggak salah gitu. Pake bis, bis, yo. Kenapa ngana memilih untuk merantau? Merantau sih. Di kampung buat apa di kampung? Iyo, eh. Iya. Oh, tujuan merantau tuh ngana ingin dapat pengalaman. Pengalaman aja. Sampe sini juga pengalaman yang buruk lagi. Tarada, tapi menurut kita ini tidak, ngana tuh ini laki-laki spesial tau. Serius. Thank you, thank you. Iya, ngana laki-laki spesial karena tidak semua laki-laki dikasih cerita hidup kayak ngana. Iya. Dan ngana masih bertanggung jawab sampe sekarang. Sampe sekarang, iya. Itu yang kita respect, makanya kita ingin panggil ngana kamari sini untuk berbagi dengan orang-orang di luar sana. Mantap. Iyo, kan kadang-kadang kan laki-laki, apalagi dia punya wanita hamil dan dia belum siap untuk kayak istilah, "Weh, kita harus nikah nih." Toh? Iyo. Kan kadang begitu. Kadang begitu, iya. Karena mungkin faktor dong takut, "Wih, kita kayaknya ini belum siap untuk membiayai ini kita punya anak dan punya istri nih." Iya. Nah, akhirnya ada yang lain yang kasih gugur. Iya, toh? Itu berarti dia dosa itu. Wih, dosa. Iya, dosa. Memang betul. Iya. Dosa itu. Dosa sekali. Iya. Untung waktu itu ngana tara kasih gugur, eh. Wih. Ngana pe we, iyo. Bukang, waktu pertama kali ngana tau kalo dia kas tau ngana waktu itu? Kas tau. Dia kas tau. Pertama kali coba, momen apa yang ngana rasa pertama kali ketika dia kas tau, "Chris, kita hamil nih"? Dia kasih tahu, dia waktu itu dia kasih tahu di Canggu juga, di Old Man. Ah, saya keluar malam kan, dia juga keluar. Waktu itu dia keluar juga, dia keluar dulu, baru saya keluar ke belakang ikut. Ah, akhirnya ketemu. Akhirnya dia peluk, dia nangis, dia bilang, "Saya takut," dia bilang begitu. "Takut kenapa?" saya bilang. Oh, dia bilang takut, iyo, be. Saya bilang, "Takut kenapa?" "Ih, saya hamil, dia bilang, positif." Saya bilang, "Ai, jang takut, kan ada saya di sini," saya bilang. Serius, serius itu. Iya, ini ngomong jujur nih. Iyo, ya iyalah, masa ngana mo foya di sini, manggar kita tunggu sampe mati. Iyalah. Iya. Kopi dulu, kopi. Kopi dulu, kopi, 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 kopi. Sedap. Kopi. Eh, ini bukan sponsor nih. Terus, terus, terus. Terus akhirnya dia cerita, akhirnya saya bilang, "Ya udah." Ya udah. Saya tanggung jawab toh. Tanggung jawab. Iya, tanggung jawab. Terus dia pe orang tua tahu tidak? Sampe dia orang tua tahu. Gokil, dia pe orang tua tahu. Dia pe orang tua. Dan ngana bicarakan itu di dia punya orang tua? Iyo, bicara. Dia kasih nomornya di ibunya ke saya, saya bicara sama ibunya. Apa yang ngana bicara di dia pe ibu tuh? Saya bilang aja, "Ini anaknya tante sekarang hamil, saya yang buat." Eh, sama saya. Dengan segitu polosnya, tapi betul, iyo, karena Karena saya betul toh. Iya. Kenyataannya begitu. Kalau bukan saya kan, kenapa dia harus menangis ke saya? Iya. Untuk kasih tahu bahwa dia hamil. Anjing. Intinya kan begitu. Iya. Kan orang bilang, "Ay, mungkin pengaruh ini perempuan yang keluar, saya ini begini, begini," orang punya pemikiran. Tapi kan perempuan juga kan punya hati mungkin. Iya. Dia datang, dia omong menangis langsung. Kan kita juga, weh. Iya. Tiba-tiba anak keluar ya, muka mirip saya berarti benar. Tunggu. Kong langsung ketika ngana kas tahu tuh di dia punya orang tua perempuan, dia pe orang tua perempuan punya reaksi apa? Ibunya waktu itu. Iya, ibunya. Ibunya bilang apa? Sebelumnya dia sudah kasih tahu mungkin. Nah, makanya reaksinya, "Oh iya, ini Chris ya, gini-gini, dari mana?" Saya bilang, "Saya dari Flores." Oh, apa? Tapi maitua su kasih foto, terus tahu saya tato nih. Di dia mau, dari waktu saya omong tuh dia tidak terlalu kaget. Mungkin sa pung maitua nih dia sudah kasih tahu lebih jelasnya ke orang tuanya tuh, orang tua perempuannya. Iya, jadi dia su kasih tahu kalau Chris tuh dari mana, Chris punya background tuh kayak bagaimana. Looks-nya begini, dia kasih fotonya. Iya, weh. Iya. Jadi mungkin dia mama sebelum Chris ke sana kasih tahu, dia mama su ada Ada, ya, gambaran lah. Gambaran, ya. Iya, ada gambaran. Jadi saya menambahkan aja ke orang tua, biar meyakinkan orang tuanya juga tuh. Ih, berarti berapa tahun sekarang ini menjalani hubungan? Su mo 2 tahun nih. 2 tahun? Iya, su mo 2 tahun. Baru juga. Perbedaan sebelum Chris menikah. Eh, iyo, insya Allah, toh? Insya Allah, insya Allah. Insya Allah. Sebelum Chris masih belum punya pasangan dengan sekarang yang sudah punya pasangan, dia perbedaan. Ngana rasa beda di mana kah? Dengan su ada anak, su ada pasangan. Ininya, apa namanya? Jadwal tuh loh. Jadwal apa ini? Jadwal apa ini, coba? Ini nama apa, so? Jadwal apa? Hidup tertata itu loh. Oh, hidup tertata. Jadi, artinya ngana pe Tahu jam, pulang ini jam segini, pergi kerja jam segini, makan jam segini, iya. Kalau dulu kan nggak ada kayak gitu. Suka-suka diri sendiri aja. Iya. Mau bangun jam berapa, mau makan jam berapa. Karena tinggal sendiri, tinggal dengan kawan. Tinggal dengan saudara-saudara dan kawan-kawan sama-sama laki-laki. Jadi sekarang ini su maksudnya ada yang urus begitu ya, ada yang urus, Ada yang, iya. Apalagi ada anak, toh. Iya. Mama dan, ih, tarada kita masih, kita kaget, serius. Serius, kita kaget. Kalamaring soalnya ini kita dengar itu, tong dua bacarita tuh ngana bilang ngana so ada anak, ngana, oh, berarti Chris so menikah. Nah, kita mo gali tu itu. Iya. Ternyata tadi ngana bilang Belum. Torang punya ada anak, tapi torang tidak menikah. Tidak menikah. Dan ngoni dua masih stay sampe sekarang. Masih stay sampe sekarang. Itu yang Satu kamar dengan anak bertiga. Ya iyalah. Masa mo laeng-laeng? Boleh lagi, ngana boleh lagi. Di dalam ngana pe hubungan sekarang nih, sering ada masalah-masalah yang sebelumnya ngana kaget terhadap yang dulu yang masih deng teman-teman, hal-hal yang di luar ngana pikirkan kong, "Ih, ini, oh, ternyata hubungan ketika dengan pasangan hidup dan ada anak itu kayak begini." Iya. Ya, itu apa? Apa nih maksudnya? Perbedaannya kah? Iya, perbedaan. Pernah dapat masalah yang paling ngoni dua pernah bakulai di dalam hubungan ini, ternyata? Bakulai pernah. Bakulai? Iyo. Hal yang paling menurut baku lai sering-sering terjadi di dalam hubungan ini tuh apa? Mungkin pengaruh saya mabuk ya. Iya, itu Elias tahu tuh. Iya, eh. Mabuk, ya. Mabuk. Pengaruh alkohol ini yang berat kok. Iya. Main kopi aja. Iya, mendingan kopi, Kopi aja. Iya, daripada alkohol. Alkohol. Karena kalau alkohol ini ketika ngana tidak bisa kontrol pa dia, ya dia, alkohol akan kontrol pa ngana. Iya. Akhirnya, Terjadi suatu masalah itu. Terjadi suatu masalah itu. Dan sekarang ini karena kita serius ini. Dan kita serius ini. Ini sekarang ini, dorang punya ibu dengan bapak bisa terima ngoni dua punya hubungan ini nih. Menurut kita mungkin di luar sana ini ada orang tua yang tidak bisa menerima hal itu. Tapi ibu bapak yang berhubungan sama Chris, serius, ini mama dan kita tara bisa bicara. Serius, kita terharu sekali begitu. Soalnya di luar sana terjadi tuh hal-hal yang mama, jangankan itu, ngana tara ada karja saja. Apalagi di situasi sekarang. Di situasi ngana deng dia punya hubungan yang seperti ini, tapi ngana bisa diterima dengan segitunya. Iya. Chris, weh, itu anugerah, benar-benar anugerah, ngana harus jaga dorang semua itu. Iya. Serius. Serius. Iya. Anjing. Iya, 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 iya. Si astaga. Jadi sekarang komunikasi dengan ngana punya mama mantu dan papa mantu lancar? Ya, biasa video call toh. Oh, biasa. Kalau mertua video call. Iya, ya. Biasa kita say hello juga, tanya apa kabar, gimana. Tanya gimana keadaan anak, ya baik. Masih. Pernah ngana merasa di dalam ngana punya hidup nih, apa yang ngana rasa, "Wih, kita lagi posisi di bawah skali nih. Kita lagi hancur skali nih." Momen apa? Entah itu ngana, ini Keuangan mungkin ya? Keuangan. Iya. Itu waktu kapan itu? Baru-baru nih. Oh, baru-baru, baru COVID. COVID nih. Nah, itu bagaimana? Coba ngana carita. Woi, mau misalnya contohnya mau imunisasi anak atau apa, wih, uang tidak cukup atau ini, wih, pusing sudah. Nah, itu ngana menyelesaikan masalah tuh gimana? Tara mungkin ampe pancuri toh? Tidak mungkin. Iyalah. Tidak mungkin. Palingnya jual barang atau enggak pinjam di teman. Ya, mungkin ada apa begitu. Pinjam atau kalau udah ada baru kita ke imunisasi, suntik anak gitu, atau enggak beli kebutuhan apa yang perlu. Begitu aja sih. Menurut ngana hidup tuh apa? Hidup ya suatu anugerah yang dikasih Tuhan ya untuk kita jalani. Sedap. Iya. Berarti ini ngana punya pasangan hidup yang sekarang, toh, dengan ngana punya buah hati anak itu adalah anugerah, ya? Iya, anugerah. Anugerah. Anak anugerah itu dari Tuhan. Dia nama sapa, Kak? Ini. Halo, Halo. Kiara, Kiara. Kiara, wih, Kiara, Kiara. Kiara kalau nonton, tarada. Kiara kalau nonton ini, kalau Kiara so besar, Kiara akan bangga pa ngana, serius. Serius, Kiara akan bangga pa ngana kalau, wih, kita punya ayah. Kayaknya kalau Kiara besar, Kiara nonton ini, kalau dong tanya Kiara, Kiara punya fans, fans itu sapa? Kayaknya mungkin Kiara bilang, "Kita pe ayah yang, wih." Kayaknya Kiara akan bilang kita punya ayah yang hebat sedunia kapa. Serius, Chris. Menurut dia, ya? Iya, menurut dia. Karena kalau dia dengar cerita ini, ya kalau ngana di posisi hari ini kita saja, Iya. kita dengar ngana pe carita, kita belum di dalam posisi itu, kita rasa, "Wih." Iya. Jadi waktu itu yang ngana rasakan apakah, "Oh sudah, tara apa-apa, kita tanggung jawab," begitu? Atau memang ada ini ragu-ragu? Kalau ragu-ragu kayaknya sedikit sih. Sedikit, karena? Posisi begini loh, nggak ada kerjaan juga. Kerjaan nggak jelas begitu loh maksudnya. Iya. Iya, ke sana kemari, sana kemari dengan kita punya hidup yang dulu-dulunya yang, wis. Iya toh, clubbing atau apa, bergaul dengan ini, bergaul sama siapa aja, ya. Pas punya anak nih, gimana pikir, ya udah saya tanggung jawab lah. Mungkin ini rezeki dari Tuhan. Rezeki dari Tuhan. Pasti adalah jalan. Kalau ada anak, mungkin orang bilang kalau ada anak ada rezeki, rezeki anak, ah ya jalani aja lah. Gimana? Dia kan Muslim. Iya, Muslim. Iya, ngana Katolik. Iya. Toh, untuk ngoni dua ni menghargai satu sama lain, ini soal keyakinan tuh di dalam ngoni dua pe ini hubungan tuh kayak bagaimana? Biar kalau lebaran kemarin, lebaran tuh, saya antar dia ke masjid, beras 2 kilo tuh apa depe nama? Zakat fitrah. Zakat. Iya. Ah, saya antar dia pi kasi zakat sama tulisan ada di kertas tuh. Iya. Beras 2 kilo. Kalau nggak uang 25 atau kalau nggak ada zakat. Itu saya tahu tuh. Saya antar dia ke masjid di Taman Pancing. Saya antar. Ini mau Natal nanti. Dia. Iya, kita mungkin gereja bareng-bareng atau biar dia nggak beribadah tapi pergi sama anak atau nggak kita merayakan bareng-bareng. Iya. Iya. Mereka like makan-makan mungkin atau apa untuk Christmas. Saling begitu aja, teloransi. Toleransi. Teloransi. Weh, toleransi. Tapi sedap, Chris, ngana sedap. Salam teloransi tuh. Salam teloransi. Salam toleransi. Toleransi, toleransi, toleransi. Telo. Wih, serius. Iya, ngana serius. Sedap sekali, serius. Ngana sedap, ngana sedap, serius. Lebaran kemarin tuh kan PPKM juga tuh di Bali. Iya. Zakat saya pi antar dia. Dia pake, dia kan tatuan juga tuh. Dia pake kerudung ala muslimah. Iya. Dia masuk ke apa, ke masjid. Zakat beras 2 kilo, ya toh. Karena ada beras di rumah beli toh. Jadi dibawa. Begitu juga Natal nanti. Kita merayakan sama-sama. Yang penting menghargai aja. Iya, saling Perbedaan itu indah. Weh, kamari dulu, Mama. Serius, serius. Perbedaan itu indah. Perbedaan itu indah. Sebenarnya indah. Indah, memang. Tuhan cuma satu, satu. Hanya beda cara penyampaiannya, cara ibadahnya yang berbeda. Sedap. Chris, ngana. Wih. Apalagi Indonesia kita kan. Iya. Berbeda-beda, berbeda-beda namun tetap satu. Pancasila tuh. Iya, sedap. Serius kita, wih, ini pukulan, pukulan langsung dia ke sini nih. Iya. Karena kenapa cerita hidup nih menarik sekali. Wih. Iyo, begitu sudah. Tar hari ini kita akan ulang-ulang, ulang-ulang terus. Yang dong nonton di sana kita akan ulang-ulang. Tidak semua orang bisa menjalani apa yang ngana jalani sekarang. Karena yang pertama, yang dari tadi itu ngana punya hubungan tidak menikah, tapi ngana ini punya tanggung jawab, ngana bertanggung jawab atas apa yang ngana buat nih. Yang saya buat ya itu. Jangan tahu nikmatnya aja. Iyo. Pas udah itu dia lepas. Lepas. Cukar deleng, cukar deleng, ya. Moyang itu. Cukar deleng, dengar itu. Oi, cukar deleng. Ini menurut ngana, ngana satu kata untuk ngana punya pasangan hidup sekarang, dia apa kah? Satu kata untuk dia. Satu kata kah? Untuk dia? Iya. Satu kata untuk pasangan hidup nih? Iya, yang sekarang. Keep strong. Keep strong. Iya, untuk jadi seorang ibu. Apalagi ibu baru kan? Iya. Iya, muda lagi, masih muda lagi. Dia umur berapa? Dia umur berapa ya? 21. Ngana? Saya 23. Oh, berarti beda berapa tahun? Beda tahun lah ya. Beda 2 tahun. Biar nanti dia yang hitung dah. Ngoni yang hitung dah. Nanti ngoni yang hitung. Beda 2 tahun. Oke, beda 2 tahun lagi. Iya, iya. Iya. Serius, Chris, ini tong dua punya pertemuan ini. Iya. Ini kita ini, apa ya? Kita mungkin tidak terlalu banyak mau kepo dengan ngana, tapi Iya. Wih, ini kayaknya dalam sekali, serius, ngana punya. Ini kalau sampai selesai podcast ini, kita akan pulang, kita mau pikir, "Anjing, Christian Dior." Sadis. Oh, itu Instagramnya. Iya. Christian Dior. Christian Dior. Dia keep strong dengan dia punya kehidupan yang Keep it strong. Yang memang sekarang ngana lagi jalan. Serius, tidak semua orang punya jalan cerita kayak dia. Kita dengar saja kita, wis. Pernah ngana tidak bisa membeli ngana punya anak punya pampers? Pernah ada di momen itu tidak? Pernah. Pernah. Baru satu minggu yang lalu. Ini jujur saya. Jujur. Iya. Tidak apa-apa, jujur. Jujur saya. Kebetulan tiap ada teman yang bantu. Teman yang bantu. Kasih lumayan sekian. Nominalnya kan kita tidak usah sebut dia bantu. Ya, yang penting dia bantu dengan ikhlas, ya, ikhlas niat. Nah, dia bantu, ya sudah, kita belikan untuk pampers. Kalau untuk saya kan, saya bisa cari sendiri. Iya. Yang penting anak bayi dulu nih. Aduh. Kita rasa-rasa, wih, kita buku-buku longgar dengan anak cerita serius. Kita pe buku. Yang penting anak bayi dulu sudah lengkap semua, susu, pampers, apa semua. Ya nanti baru kita ke belakang tuh. Dia dulu utamakan. Karena kita kan intinya, poinnya kan mau tanggung jawab untuk dia. Iya, itu poinnya tuh. Iya. Kalau nggak mau tanggung jawab dia, ya nggak usah bikin anak. Iya. Iya, tidak usah bikin anak. Diri sendiri aja hidup. Diri sendiri saja hidup, ya. Biar untuk lihat diri sendiri. Diri sendiri. Chris, ini kita punya satu pertanyaan pa ngana, mungkin ini pertanyaan yang sangat dalam sekali. Kita tidak akan Bakar rokok dulu. Oh, mari kita bakar. Serius, kita bakar rokok dulu. Kita buku-buku longgar serius dengan anak pe ini, apa ini? Bagaimana tadi? Aduh. Tapi ngana menyampaikan itu, walaupun maksudnya ketika orang nonton di luar sana, wih, itu, wih, berat sekali. Cuman ngana, dari tadi kita perhatikan ngana punya cara penyampaian tuh selalu dengan senyuman. Iya. Ngana tatawa. Iya. Tuh. Keep it smile. Sedap, Chris, Chris. Wih. Keep it smile. Pasti Tuhan kasih. Pasti Tuhan jalan, iya. Punya jalan. Iya. Yang penting percaya toh. Yang penting percaya. Kalau tong percaya Tuhan, berarti Tuhan akan percaya torang juga. Iya. Aduh, Chris. Satu pertanyaan. Iya. Ini kan ngana belum menikah dengan dia. Iyo. Toh? Iyo. Satu ketika, ketika Tuhan punya jalan dan ngoni dua menikah, satu kata yang nanti ngana bisikan dia setelah ngoni dua menikah apa kah? Kita penasaran. Satu kata saja. I love you tuh. Iya kan? Itu kan sudah dari hati itu berarti. Menikah. Nikah. Iya. Itu sudah tentang hati itu berarti. Antara wanita dengan lelaki. Lelaki. Iya. Menurut ngana hati itu apa kah? Hati itu ya, hati itu ya hati. Ya hati. Iya. Hati. Ada suatu perasaan. Ada timbul suatu perasaan untuk orang yang disayangi, untuk orang yang dicintai, seperti keluarga, teman, anak. Sekarang kan mumpung tumben punya anak nih. Kebetulan, kebetulan, kebetulan. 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 Kebetulan nih. Iya. Iya toh. Kebetulan Tuhan kasih untuk kita. Untuk kita. Nah, jadi sayangi dia, istri juga, keluarga, teman-teman di sekeliling. Itu sih. Chris. Woi, tapi terima kasih lagi. Ini mungkin podcast tercepat dari semua podcast yang ada, cuman, iya, wih, kita rasa dalam sekali, serius. Iya. Torang dua tidak harus ini cerita banyak dari semua, karena kita rasa dari ngana pe pengakuan ini menunjukkan kalau ngana laki-laki. Iya. Serius. Dari pengakuan saja. Dan kita yakin dan percaya, iya, ngana adalah, ngana akan jadi ayah yang keep strong untuk dia, untuk ngana punya pasangan hidup lagi. Kita doakan semoga ngoni dua selalu membangun cinta dan kasih. Wih, mama, dan ini dalam sekali, dalam, serius. Serius, ini dalam sekali. Dalam, dalam, dalam. Ngana boleh kasih kita satu kata untuk soal cinta dan kasih kah? Cinta dan kasih kah? Iya. Satu kata untuk soal cinta dan kasih. Cinta dan kasih itu bagaimana ya satu kata ya? Saya juga bingung. Satu kalimat sudah. Satu kalimat, terserah. Satu kalimat, ya? Satu kalimat. Satu kalimat, manusia nih ya. Manusia ini bisa dia menciptakan semua. Menciptakan apa saja, apa saja di dunia yang dia bisa ciptakan. Tapi satu yang dia tidak bisa ciptakan, Koko. Apa itu? Perasaan. Dia tidak bisa ciptakan perasaan. Perasaan itu timbul dari hati sendiri. Setiap orang pasti punya itu. Iya. Iya toh? Iya. Iya. Pasti punya itu satu perasaan. Mau itu dia cinta, dia perasaan apa dengan orang itu kan perasaan juga. Pasti adalah. Keren. Ngana laki-laki. Ngana laki-laki Cukardeleng, serius. Laki-laki Cukardeleng jatuh di ngana. Cukardeleng, ya? Iya, laki-laki Cukardeleng jatuh di ngana, serius. Serius. Chris, terima kasih banyak ngana su berbagi cerita deng kita, to. Salam untuk anak, salam untuk ngana punya pasangan hidup yang memang, uish, di luar sana mungkin tidak semua perempuan bisa menerima hal itu. Iya. Tapi dia adalah salah satu wanita yang menurut kita mama wanita istimewa, Iya. wanita spesial yang Tuhan pilih untuk ngana. Makanya bisa terima saya Iya, apa adanya nih. Seperti saya begini sekarang nih. Belum tentu lihat perempuan di sana yang di luar. Mana dia cari koko-koko atau apa yang punya uang. Iya toh? Iya, iya, iya. Iya toh sekarang? Iya, kan saya sekarang kerja tidak jelas. Kadang saya di pantai, kadang saya di sini, kadang saya di situ. Tapi dia bisa terima. Bisa terima, jaga dia. Dan jaga, iya. Dan dia punya anak lagi. Masa nggak semua orang mau hidup susah toh? Tapi dia terima begini. Dan saya juga meyakinkan dia pasti. Gitu. Harus meyakinkan tuh. Harus meyakinkan. Harus meyakinkan dan melakukan juga. Berdoa. Satu kalimat untuk teman-teman di luar sana yang sekarang dong lagi berjuang. Satu kalimat untuk dorang, satu pesan. Selalu kuat, jalani aja hidup, berdoa. Pasti Tuhan berikan jalan. Amin. Berdoa, jangan lupa. Chris. Iya. Wih, ngana laki-laki Cukardeleng, serius.